Wengane zethu impela sokwenzeka isiphihli sengozi esinyanthi segazi phana emgaqweni N1 eLimpopo ke ngaseMakhondo njengoba ke sokudluleka emhlabeni ke abantu ke abawu42 kuyona ke lengozi bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela banqale ngibingelele kuyona ke Mboso set MTV City nje masiqala ngani channel ake wenze kulungile uciphize subscribe nawo notification bell cause sithola zonke izindaba ke shishayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zethu impela sokwenzeka isiphihli sengozi esinyanthi segazi phana ke emgaqweni kwe-N1 ke eLimpopo ke ngaseMakhondo kanti ke wengane zethu impela sokudluleka emhlabeni kabantu ke abawu42 ekuyona ke lengozi ke ebandakanya ke ibhasi kanti ke wengane zethu impela ngewembeko okuvela ukuthi ke yona ke le bhasi ke besiwa phana ke Eastern Cape ke eGqeberha ilibangise ke ezweni ke lase Zimbabwe ke eHarare kanti ke yona ke lengozi ke wengane zethu ukudlulela phana ke enengane ke encane ke enezinyanga ke ezu8 ke ubudala kanti ke bafethu impela ke siphathi mandla ke zethi ke ezisaphenya ke unobangela ke wayo ke lengozi bafethu kuthi uthina ke Simboso set MTV City bafethu ake sehle ngobonda idibani yona video elandelayo.